Cesür bir qoy, rus halq masalı. Künlerden bir kün qoynen eçki bir toğayçıqqa barıp otlap yüreyler. Yüre-yüre yolnı adaştırğanlarını ve ormannıñ terenligine kirgenlerini duymay qaldılar. Baqsalar, ne körsinler, terek tübünde qaşqırlar aş pişirip otura ekenler. Bunı körip, eçki qoyğa yavaştan dey. Canım dostum, ne yapayıq eken? Ğaliba işimiz çataq, bu aç ayvanlar bizni aşap qoyarlar. Qoy ise daa yavaş sesnen, Terekke tırmaşıp çıqayıqmı, olar bizni tutamazlar. Öyle de yaptılar, terek üstüne tırmaşıp çıqtılar. Çıqa-çıqa, çıqalar da tap onıñ ucuna barıp yeteler. Çoqqa barmay qoy tayıp aşağı yıqılıp tüşe ve boynuzlarınen pıtaqqa ilişip asılıp qala. Şu pıtaq da ağırlıqqa çıdamayıp şap etip sına, qoy yuvarlanıp tamam qaşqırlar qazan qaynatqan yerge şap etip yıqılıp tüşe, qorqqanından be etip qıçırmağa başlay. Ana, o vaqıt qaşqırlarnı körseñiz, ötleri patladı. Qorqqanlarından qazanlarnı avdarıp, artqa-ögge baqmay aman zuvıp kettiler. Bunı körgen qoy ise yerinden turıp, üst-başını qaqıp, qopayıp, Qana, dostum eçki, tüş endi terekten! Qaşqırlar menden qorqa ekenler, episini mından quvıp yiberdim, kördiñ ne qadar cesür bir qoy ekenim! dep maqtandı.